Hamjak hale muktwi kupulung, kusanai kebo kwrwi. Thwngrwng thwnglaio, warai chaklaio, hale kwmawi tongo. Bobo saphaio, ang se phiyokno. Wngna nangnai, chwng kwplai bo wngnai, norok tini oro swmai tangma thangnai, omo tini muitu narwkdi. Chwng kwplai wngkha bai paithak chobao. Norok ready tongo? Ready. Chwng naidi, dirgo 70 72. Chwng phiya ba chini permanent solution ni bagwi kesa phano kok saya. Chwng bubagrani ekmatro kok sao phano bubagrani batai tongmani omo bo narwkdi. Bubagrani jorok mwthangnai, bubagrani bai chwng tangnai. 1 number constituency. 12 Takarjala 1 number constituency no muitu narwkdi. O 1 number constituency jotoni kwbangma margin bai chwng pass wngnai, obo tini ang nono kok sai. Tai 2023 phai sok paikha, o 2023 Tipra Motha sorkar gothon khainai, Tipra Motha sate gothon khaimaya. 2023 BJP ses. 2023 BJP ses slogan haji, tei kunu kok kwrwi. Chwng o hao thai, o jumna rok tei sorkar rimaliya, jumna rok chwng poito bo khailiya, jumna tei kwrwi khai sono. Tai chwng oro aswk kwbang kok saya, chwng chini 16 tarikho daki daki jotono mai twi chalaiwi bo mario vote rinai, Anas mario vote rinai. Suja kok khe diba? Bo mario vote rinai, Anas mario vote rinai. Vote riwi, 16 tarikho vote riwi, 2 tarikho ta khale chwng bijoy misil khailainai. Norok ready tong? Ready tong bai na bwle? Kok kwrwi, taisa kok thai kok nok, nok se, nok se khwlamung tong kha kok. Ang norokni bagwi tongo, Biswajit Koloi. Ang nono kok riwo, kok tamo takhukni kok, ang Bidhan Sabha thai kok sainai, Ishwar jodi chuba kangkai, bubagra chuba kangkai, Bidhan Sabha thai kok sainai, norokni suk dukho ang tongnai norokni baksano, norok kunu dino, norok kunu dino phano, omo hai bwkhao mone ta khaidi jeta, kona, baksa baksa khe ta uansugwi tongmani tabuk ang baro maso, aro chwngno chwngwi chai loi bwla, bwsa kuchugwi, o khonano chwng vote di pass khe rohorwi, chwng si sino siniya do hwnwi chwng. Belai khe hambai, chini media person no. Tini chwng chini Purbo Takarjala bisini wngwi chini 5 nong ward ni wngwi chwng tini oro chini booth office, hai khe party office, chwng obono tini inauguration khaina thangwi tongo. Tai chini candidate no chwng tabuk naisinglaijak, chwng jotono pal rok jotono naisingdi. Tai chini o inauguration khaimani pore chwng chini jara chini bubagrano chwng kwplai khainani bagwi chwng jotono chaitolaijak. Tai chwng abo 16 tarik February ni naising tonglai chwng aphuru vote rwui chwng bubagrano kwplai khainani chwng jotono kha thanglaijak. Oh, nini sinimung khe tamo? Ani mung khe Dipon Debbarma, ang tabuk Purbo Takarjala bisini selected chairman hisabe ang samung khlai tongo. Booth office mo, chini East Takarjala bisini Bardhaman Thakur, tai chini booth number 12, 1226. Chini o booth office chwng tini inauguration khailaikha. Tai chini, chwng tini ayang chini East Takarjala nino chini 2 number, 1 number je booth tongmani, a jaga chwng khai phailaikha, booth office udbodon khai phailaikha. Tai chwng salphungno chwng guri laijak, chini je bubagrani je paithak chobani o khorangno khwnai tongnai rok, joto warriors rok tini jotono ongkhar laijak, khatung khajak ongkhar laijak. Tamni bagwi himale chini din kaham phai tongo, chini din hamya din paikha, chini o je bubagrani din tabuk phai tongo, omo sara Tripura borok sai man thangkha. Aboni bagwi joto jagano tabo je jaga bubagra, arono Tiprasa, arono non Tiprasa bo chwng sai mano taklai itihas, chwng tamni itihas swnamwi tongo je ancholik party rok bo haino chwng bo 42 43 jaga bachai mano. Obo tini proman khai rikha chini bubagra, 2023 no compromise, chwng tei compromise khailiya. O 2023 Tipra Mothani sorkar phai tongo, chwng kunu uanajakna kwrwi, chwng jotono chini bubagrani netritwno bwskang dino agawi thangnai. Tai hambai jotono no, chwng 16 tarigo jotono koyo dakti dakti thanglaiwi booth center thangwi anroso mario vote riwi chwng 2 tarik wngkha khe bijoy misil chwng khailai mankha. Chini 12 Takarjala chwng jotoni kwbang bai, buini sa jotoni sa kwbang bai chwng margin kwbang bai chwng vote jitinai o Takarjala 1 number constituency. Dophano hamjak thano bo chwng buini sa uklok ya, chwng buini sa bwskang tongnai hai se.